Tabung nisai 7 বছর সকাং 30 নভেম্বর 2017 ni fungni noitao Asis Kumar tebini bihi barsha boroni bosa delivery unhani routine check-up ni bagui kaisa famous hospital o thangka o famous hospital Delhi ni Shalibar bago tongo doctor check-up suru khlaika tei sonography rok khai barsano saka je nini pregnancy o complication tongo hinoi tei doctor rok saka 9 mas kanani sikang no deliver khlainani nangnai hinoi tei doctor Asis no saka jerai 9 mas ni sikang asaimani bagui bono kaisa special unit o man toninai hinoi saka rok ongkha twins eba affair doctor rok bo borokni jora hamya eba moskuri no naioi hospital ni borok rok a special unit ni ekdin ni charge sanka 1 lakh but normally oro booking flight toninani hingkai 5 থেকে 10,000 se nango a parents rok ni thani bo tei alada option koroi wngma bai jesa tesa khlaioi rang jugar khlaika solok ari naharoi finally tabuk barsani delivery ni time phai sokpaikha tei unfortunately delivery ni ulo Asis tei barsano emonje news khnana nangkha a kok borokni bukha no pura sabai sukroboi rikha delivery ni 5 minute porono doctor affair bosa ni bisingo masa kothoi hine declare khlai rikha tei kaisa shockingly news tiborni ekta digio ajorao no hospital ni borok rok tei kaisa bosano bo kothoi hine declare khlai rikha borok no tei akoni jerai affair ni body no kaisa plastic bag o dawoi parents rok no hospital ni uklok ni gate tui emonje manai haika yafar rohorka je abo serai ro non living things haike jodi doctor rok serai no kahamke check up khlaika hingke tabuk parents rok ni sago wanama singsa mangpli eba doctor rok ni sago koksil jajakna nangla khamon abo tamo wanama singsa tei doctor rok tangai koksil jajakna ni nangkha hingke last jora nadi hospital ni borok rok a affair kothoi bwsano yafa rohormani yagulo gari bai nogo kifil no tongmani bini parents rok borokni kothoi bwsano toyoi fia ajora emonje wanama singsa wana kotor wngkha belaikhe no wana jagnai hospital ni sai 3 kilometer haksal thangmani yagulo kheno je jagao o cherai rok no dajak plastic ni bisingo lilaksa ongnani jengkha a jagao lilak mano nugui Asis ni bufa kalyan belaikino wana jakha tei kirijak mani bukhao phaika kirijak tutui no a paper no khulugui naimani ulo belaikino wana jagnai a serai khorokni ni bisingko khoroksa hingke tabukbo kothang no tongkhu tei lilagoi tongkhu tei jora bisi borok leria ui borok teisa haino hai kubuni hospital o a serai no telangoi thanglaikha Keneni bisingo masato kothang tongmani keneni bisingo masato thuijak te masa hingke kothang a je kothang tongmano 5 jora ventilator o tonijak kha amni poro hingke no a serai bo thuika a jagao no hingke hospital roko bo tabungni dino belaikino scam rok solioi tongo a scam rok obo simia deliver ni bagui simia kwbangma admit kwbangma prokar scam nukjago aborok ani channel ni bisingtui saimano muchung khaingke norok comment khlai sadi aborok news norok no nukjaknai hingke tinini video amsukno ongnai omhai same story tei khanana muchung hingke comment khlai sadi